Assalamualaikum teman-teman. Mari kita mengenal 7 perawi hadis sahih. Yang pertama, Imam Bukhari. Nama lengkapnya Muhammad bin Ismail bin Ibrahim. Kenapa disebut dengan Imam Bukhari? Karena beliau berasal dari Bukhara. Imam Bukhari bersekolah di Kutab bersama teman-temannya. Di usia 10 tahun, beliau mulai menghafal hadis-hadis Nabi. Imam Bukhari mulai menulis kitab di usia 18 tahun loh. Di akhir hayatnya, Imam Bukhari tinggal di Khartang, Samarkand, negeri tetangga Uzbekistan. Setelah beberapa hari jatuh sakit, beliau akhirnya wafat pada usia 62 tahun, tepat pada malam Idul Fitri 1 Syawal 256 Hijriah. Yang kedua, Imam Muslim. Nama lengkapnya Abdul Husain Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim. Imam Muslim belajar Al-Quran sejak kecil, tetapi beliau mulai mempelajari hadis sejak berusia 12 tahun. Beliau mengembara ke berbagai negeri dan beliau pun berguru kepada banyak ulama. Ada banyak karya Imam Muslim, tetapi yang paling menonjol dan berpengaruh ialah kitab Al-Jami' As-Sahih atau Sahih Muslim. Beliau menulis kitab itu sejak usia 29 tahun, lamanya 15 tahun. Imam Muslim wafat pada hari Ahad 4 Rajab 261 Hijriah pada usia 55 tahun. Yang ketiga, Imam Abu Daud. Nama lengkapnya Sulaiman bin Al-Ash'ad bin Ishaq bin Bashir. Abu Daud kecil termasuk anak yang rajin, sabar, dan cepat memahami pelajaran, sehingga berbagai ilmu pengetahuan agama cepat dikuasainya. Setelah belajar bertahun-tahun ke berbagai negeri, beliau juga berhasil mengumpulkan 50.000 hadis. Kemudian beliau seleksi hingga 4.800 hadis. Hadis tersebut beliau tuliskan dalam kitab terkenal Sunan Abu Daud. Imam Abu Daud meninggal dunia di kota Basrah pada tanggal 16 Syawal 275 Hijriah atau 889 Masehi. Yang keempat, Imam At-Tirmidzi. Namanya Muhammad bin Isa bin Saurah. Sejak kecil, Imam Tirmidzi gemar belajar ilmu dan mencari hadis. Tirmidzi memiliki kelebihan dibanding teman-temannya, hafalannya begitu kuat dan otaknya encer sehingga cepat menangkap pelajaran. Selain sebagai ahli dan menghafal hadis, Imam Tirmidzi juga dikenal sebagai ahli fikih. Imam Tirmidzi telah menulis puluhan kitab. Kitab Imam Tirmidzi dianggap sangat penting karena kitab ini betul-betul memperhatikan nilai dan derajat sebuah hadis. Di akhir hidupnya, Imam Tirmidzi mengalami kebutaan. Beberapa tahun beliau hidup sebagai tunanetra dan akhirnya Imam Tirmidzi meninggal di Tirmidz pada malam Senin 13 Rajab 279 Hijriah pada usia 70 tahun. Yang kelima, Imam An-Nasa'i. Nama lengkap beliau Ahmad bin Ali bin Shu'aib bin Ali bin Sinan. Imam An-Nasa'i tumbuh dan berkembang di daerah Nasa. Beliau berhasil menghafal Al-Quran di madrasah yang ada di desanya. Belum genap 15 tahun, Imam An-Nasa'i sudah melakukan penyelenggaraan ke berbagai wilayah Islam seperti Mesir, Hijaz, Irak, Syam, dan Khurasan. Perjalanan ini dalam rangka mencari hadis. Imam An-Nasa'i adalah figur yang cermat dan teliti dalam meneliti serta menyeleksi para periwayat hadis. Imam An-Nasa'i tidak hanya ahli dalam bidang hadis, melainkan juga mumpuni dalam bidang fikih. Imam An-Nasa'i meninggal di Ramallah, suatu daerah di Palestina. Beliau meninggal pada tahun 303 Hijriah dan dikebumikan di Baitul Maqdis, Palestina. Yang keenam, Imam Ibnu Majah. Nama lengkap beliau Muhammad bin Yazid Ar-Rabi'i Al-Qazwini. Ibnu Majah mulai belajar sejak usia remaja, namun baru menekuni bidang ilmu hadis pada usia 15 tahun. Hal yang paling menarik adalah Imam Ibnu Majah telah meriwayatkan beberapa buah hadis dengan sanad yang spesial. Dalam hadis yang diriwayatkannya antara dia dan Nabi hanya terdapat 3 perawi. Hadis ini disebut dengan hadis Thulathiyat. Setelah sekian lama mendedikasikan hidup dan pikirannya kepada Islam, sang Khalik akhirnya memanggil Imam Ibnu Majah. Beliau meninggal pada tanggal 22 Ramadan 273 Hijriah. Yang ketujuh, Imam Ahmad. Nama lengkapnya adalah Abu Abdullah bin Muhammad bin Hambal, merupakan ulama hadis terkenal kelahiran Baghdad. Beliau terkenal sebagai salah seorang pendiri mazhab yang dikenal dengan nama Hambali. Beliau merupakan seorang ahli hadis yang diakui kewaraan dan kezuhudannya. Menurut Abu Zur'ah, beliau mempunyai tulisan sebanyak 12 macam yang dikuasai di luar kepala. Karya beliau yang paling utama adalah Musnad Ahmad yang tersusun dari 30.000 hadis dalam 24 juz.
Beliau kembali ke rahmatullah pada hari Jumat Rabiul Awal 241 Hijriah 895 Masehi di Baghdad dan dikebumikan di Marwas.